Takulandirani pano pa Sam Mavita YouTube channel, ndipo mu nkhani zathu za msiku lalero muli ndi ine Mike Thompson. Ndipo nkhani yathu yoyamba msiku lalero ndi yakuti mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party, DPP, Peter Mutharika wati akasankhidwa pa chisankho cha pa 16 September, boma lake lidzapereka mwayi wofanana kwa Amalawi kuti azipeza zinthu zomwe amafuna pa miyoyo yawo mosavuta. A Mutharika ayankhula izi pa msonkhano wokopa anthu woyimayima omwe anachititsa pa Mangochi Turn-off m'boma la Balaka. Iwo ati anthu mdziko muno akuvutika kupeza zinthu monga zakudya, ndalama komanso zovala chifukwa chakuti chuma cha dziko lino chawonongeka kwambiri. Pachifukwa ichi, iwo ati anthu omwe akusangalala mdziko muno ndi ochepa kwambiri kuyerekeza ndi momwe zinalili zaka zam'mbuyomo. A Mutharika ati boma lawo lidzaonetsetsa kuti ntchito zachuma mdziko muno zizabwerere mchimake ndi cholinga choti Amalawi adzakhale ndi kuthekera kopeza zinthu pa mtengo wabwino. Powonjezerapo, a Peter Mutharika, omwe ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino komanso wa chipani cha Democratic Progressive Party, DPP, ati zonse zili m'manja mwa Amalawi kuti dziko lino lipite patsogolo kapena kumbuyo. A Mutharika anayankhula izi kukhwimbi la anthu otsatira chipanichi omwe anasonkhana pa Mangochi Turn-off m'boma la Balaka. Mtsogoleri wakaleyu anabwerezanso kuti anavomera kuyimanso kuti apulumutse dziko lino ku mavuto alipowa, ndipo anati dziko lino lili ndi chithupsa chofunika kuphulitsa, ndipo anapempha kuti anthu adzatuluke maunyinji kukavotera kuti akapambane chisankho chikubwerachi. Ndipo nkhani yathu yachiwiri msiku lalero ndi yakuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha Odya Zake Alibe Mlandu, a Michael Usi, wati anthu amene akuchita mwadala kuti mafuta a galimoto azisowa mdziko lino awayimitse kaye ntchito panopa, osati pambuyo pa chisankho. A Usi ati zomwe anayankhula mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera kuti akapambana adzathana ndi kugwira ntchito ku bungwe la National Oil Company of Malawi, NOCMA, omwe akuchita izi ndi kulekerera vuto. Ndipo mmawu ake iwo akuti izi ndi ngati kuti munthu wamupezerera akuba mnyumba yako, ndiye sungamanene kuti umugwirabe nthawi ina. Iwo ati pakufunika kuti anthu awayimitse kaye ntchito kuti azawachotseredwe pambuyo pa kafukufuku woyenera wokhuza mmene ayendetsera ntchito yogula mafuta a galimoto kunja kwa dziko lino. A Usi ayankhula izi mu mzinda wa Zomba pamene akuchititsa misonkhano yawo yoyimayima. Tili pa nkhani ya mtsogoleri wa chipani cha Odya Zake Alibe Mlanduyi, yemwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, a Michael Usi, ati chisankho chikubwerachi sichovotera zipani koma anthu. Polankhula pa Chingale Turn-off m'boma la Machinga pa misonkhano yoyimayima yomwe akuchititsa, a Usi akuti kukula kwa chipani kulibe kanthu ngati mtsogoleri wake sangapange zothandiza anthu. Iwo ati pokavota pa 16 September pano, anthu akuyenera kuona khalidwe la munthu. Malingana ndi a Usi, aliyense Malawi wake ndi yemwe amamuona akakhala mnyumba mwake, choncho akuyenereka kukavota malingana ndi mavuto ake, osati zagulu kapena chipani. Ndipo nkhani yathu yachitatu komanso yosiriza msiku lalero ndi yakuti mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera wavomera a Harry Kanjewe kukhala komishonala wa chipani cha DPP ku bungwe la Malawi Electoral Commission. Malingana ndi kalata imene wasayinira mlembi mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino a Colleen Zamba, a Chakwera achita izi malingana ndi mphamvu zomwe anapatsidwa ndi malamulo akulu a dziko lino komanso oyendetsera chisankho. Iwo achitanso izi chipanichi chitapereka dzina la Kanjewe ngati yemwe chikufuna akhale komishonala wake ku bungweli. Naye woyankhulira chipani cha DPP a Shadrack Namalomba atsimikiza za nkhaniyi. Okondedwa omvera, apa ndipo pamapeto pa nkhani zathu zomwe tinakukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel, ndipo mu nkhani zathu za msiku lalero munali ndi ine Mike Thompson. Ndipo ngati nkhani zathu mwazikonda, chitani like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa mavidiyo omwe tikhala tikukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel.